Iyatu yasengnge atuo-tuongeng, Pak, duang rupa memang mi napancaji Puang Allah Ta'ala. Iyako pura siki manyameng-nyameng, masussa-sussa si. Pura si madeceng-deceng, marusa-rusa si. Iya, silalona pura macawa, makapuru si linrona. Iya, artinya, makkoero pakkalinoang. Silalona pura saro, rogi si. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Purani madising-dising, malasa si. Makko memang mani. Iya. Iyako purani madising malasa, madising malasa, capa'na matu. Mate ni. Iya. Dan mesti sedia tauwe mate, Pak, mesti sedia. Apalagi rite kondisi makkoko, Pak, ai. De nawedding macapa tauwe, Pak. Nasaba makaladdani anu, sudah banyak, apa namanya, pembunuh berdarah dingin. Iya. Apa de je gaga marigaga tappa kepo bawang tau? De gaga marigaga tappa lepo bawang tau? Silalona irita magala, labe si. Iya. Iya mo yaseng magala, iya mato paccu, iya mato madodong, iya mato tahang. Ya, jadi yasengnge pakkalino apa? Mesti kita selalu uzkuru hazimil lazat. Kita selalu mengingat sesuatu yang pasti memisahkan kita dengan kenikmatan-kenikmatan dunia. Memisahkan kita dengan apa yang kita senangi di dunia, yaitu yang dinamakan mati. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro idi tau linoe, Pak, saya mencoba membaca, mengkaji, bertanya, belajar. Ternyata irita, Pak, iyako icobai tauwe sussa, magampang mo irita noloi. Mega mo jalan keluar. Iya. Iyako nakennaki sussa, Pak, nakennaki masalah, mega mo irita to meppangajariki. Iya. Passangkai batena, passangkai bateta pojiwi siddie tau, iyako matai, Pak, de to tu namalampe sara nyawata. Aja'na tu mabbicara makkada, sahabat mate, tomatoa lagi mate, Pak. Iyako matei, terrimo tu, terrimo. Tapi, iya, siangngesso terri. Ko mate tomatoanna. Iya. Siangngesso terri. Iya, paling-paling siasso. Iko bani loki buru terri si, matu lisui terri mopi maringerrang. Kira-kira ko baje terri mopa ga? Ha? Terri mopa ga ko bajai? Nase massi mani nyawana. De'na naterri massi mani nyawana. Tapi ko sangadiwi, terri mopa ga? Yako pura bagi manae, massi mopa ga nyawana? Ai, de'na de. Nakkeda nale de, ce mati masija, masija tongka mana. Nauzubillahi min zalik. Iyako anak mate, Pak, iya wedding metta nabawa, metta nabawa indo amboe. Iyako anak, Bapak Ibu sekalian. Iyako bene mate lakkai, metta to kapang nabawa de. Sampai aturan agamata makkeda iyako bene mate lakkai, Pak, ipalabo makkunrai masara ininnawa 40 10 essona. Iya. Sampai tu ko makkunrai mate lakkai, iyako de'pa nagenna 40 10 essona, aja mabbello. Aja maggincung. Iya. Iya, pokokna aja maggaya. Iya, ko bene mate, mate lakkai. Tapi maple ko lakkai mate bene. Iye. Metta masara nyawa? Ibu? De? Magai? Oh, napasellekki. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi artinya itulah hidup, Bapak Ibu sekalian. Jadi kalau kematian, Pak, Musibah-musibah, masalah, mega motu jalan keluarna, Pak. Tapi yang paling sering jadi masalah, sulit menghadapi, adalah orang yang diuji dengan kenikmatan. Iya, ku icoba ta nyameng, Pak, ai. Maderri tu mawate pangajari. Magi, Pak? Nasaba iya ko madecengi tauwe natakabboro, lasa ati monrui. Iyapa tu ko musibah kenne tauwe sara nyawami, Pak. Iya ko sara nyawa artinya engka mopa burana, iya nengka na gele-gele, iya engka na sonti-sonti, iya na nengka maga-magai, weddinni mole. Tapi iya ko lasa ati, pekko cara burai. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Iya ko malasa ati tu tauwe, Pak, mawatang. Natannia pada alena burai alena, Pak. Natannia pada alena melo mainga. Bahaya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyanaro terjadi kadang ri wettunna masussa-sussa, ya makanja-kanja mo sipana. Sisenna manyameng-nyameng, mammulani takabboro. Mammulani capa-capa maneng tau. Nah, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya wettunna depa namadeceng, dewa maneng mota majjama. Sisenna mammula madeceng, mammulani napitte-pitte tau melo newa majjama. Engka mo tau newa majjama, kebetulanmi tattala'mi limatta. Apa engka to tu tau, Pak, de sebenarna mewaki majjama, tapi tabbului sideppe, makalale toni getteng, yabbere mo lima tapi de nairita. Biasa terjadi, magai mitai deceng. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beginilah juga perjuangan hidup. Silih berganti kenikmatan dan dengan kesusahan mesti jadi pembelajaran bagi kita, Bapak Ibu sekalian. Berjuang di jalan Allah pun juga demikian. Silalona naturukiki tauwe, silalona tappa natollaki tauwe, silalona kado-kado tekkolota, silalona mattili tauwe. Ya, itulah. Itulah perjuangan dakwah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tim safari sholat berjamaah, Pak, kita perjuangkan luar biasa. Tidak gampang, Bapak Ibu sekalian. Saya kira susah mendirikan safari, ternyata lebih susah mempertahankan safari, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu mesti punya komitmen. Jihadu fi sabilillah, rela berkorban, rela menafkahkan sebagian rezeki di jalan Allah, rela mempertaruhkan jiwa raga demi kemaslahatan umat, memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di balik simbol tim safari sholat berjamaah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat dimuliakan Allah. Ya, kakko safari dena ne cerita sebenarnya, Pak. Iya, dena ne cerita secara perjuangan. Nah, cuma dari segi masalah, mega tu ceritana tauwe, Pak. Tapi yang jelas, iya ko engka to melo missengi, aja takkapang, akkutanaki. Apa iya tu mega makkoko tau, Pak, nangkalinga kareba mi agaga, manasui alena batena paui. Mace ni je tu nasa safari. Mace naka mace, na nengka ki je sipulung e. Iya mi mace de nalao. Kan makkoero. Tapi iya ko lao ni paja ni mace. Tapi ka mace ka maddupa-dupa mopa. Engka mace, Pak, nasaba engka mi halangi yolona. Tapi engka to mace nasaba masina memang to mace. Ka makkoero, Pak. Tapi engka to memang mace. De memang to na melo lao, merru masinae. De gaga lawa yolona, de memang to na melo lao. Iya. Jadi tergantung mani batena te tafsir yasengnge mace. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang jelas Bapak Ibu sekalian, kita berniat di hadapan Allah. Mudah-mudahan Allah tetapkan iman kita. Allah tetapkan niat kita. Kita berjuang sampai titik darah penghabisan, insya Allah. Iya, insya Allah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berjuang di jalan Allah, Pak. Kita lihat sejarah. Masa Nabi saja, Pak, pasang surut. Iya. Masa Nabi saja pasang surut, Pak. Wettunna perang Badar, luar biasa, Pak, semangat juangnya. Tapi sisenna perang Uhud, babak belur. Kenapa babak belur? Ya, mammulai lesse oko jalure. Ini Bapak Ibu sekalian, Ini satu koreksi bagi kita. Kita buka sejarah untuk apa? Jadikan pembelajaran. Para sahabat-sahabat Nabi juga demikian. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Kanja pa assiddianna wettunna tuo mopa Nabitta. Sisenna mate Nabitta, mammulani mappangewang masalah kepemimpinan. Berlarut-berlarut. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, pindah ke khalifah-khalifah selanjutnya. Segala macam tantangan dan rintangan. Pura si jaya, ambruk lagi dengan berbagai macam masalahnya, Bapak Ibu sekalian, terhadap metode kepemimpinan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan yang melihat Nabi berdakwah, jangankan yang bersama Nabi berdakwah, juga mengalami pasang surut dakwahnya, apalagi kita yang kita tidak melihat Rasulullah. Hanya karena ilmu kita dengar, kita baca dari buku-buku yang ada, sehingga muncul kecintaan terhadap agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti yang namanya perbedaan pendapat pasti muncul, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya ko iya ba prinsipna, Pak, makkeda pada ipigau'ni yulle pigau. Iye. Iya pale ko meki mappangewang masalah pendapat, Pak. Engka mo adanna gurutta Kali Sidenreng makanja yakkatenni. Aga adanna gurutta Kali Sidenreng, makkedami adanna gurutta Kali Sidenreng, "Hembo, baja sakande ko muruntu'i duae panrita mappangewang nasaba siddi masalah, narekko pada engka mo dasarna, aja lalo musalaiwi, onroko toli-toli madecengi. Labe'pi matu nappa mupikkiriki kega mupoji. Pigau'ni mupojie." Tapi iya ko engka wettu baja sangadie tudakko sipulu-pulu dua tellu mappangewang masalah pendapat, na pada-padai tau bengngo, aja lalo monro. Salai laloi, apa iya monro sibengngokko. Makkero, Pak. Jadi artinya, makkoko pae, kita berupaya jadikan majelis ilmu ini. Setiap informasi yang ada, kita jadikan satu tameng hidup bahwa Allah akan mengangkat derajatnya orang-orang beriman. Allah akan mengangkat derajatnya orang-orang berilmu. Makanya tim ini kita berupaya. Yang jelas, Bapak Ibu sekalian, tidak ada sesuatu yang tidak ada ujiannya. Pede matanre ujiannya, berarti kualitas kita juga diuji oleh Allah tambah bagus, Bapak Ibu sekalian. Hadirin hadirat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, karena dena wedding kametta, Pak, nasaba tu mappasicocok meni jolo. Iya. Cedde meni wettuku de. Melo mana artinya, ka masalah deceng ibaca, Pak. Kemudian Bapak Ibu sekalian, masalah kedua, perjuangan agama, Bapak Ibu sekalian, termasuk ada analisis saya dapat sedikit, Bapak Ibu sekalian, ada memang dilema besar dalam kehidupan perjuangan Islam, khususnya zaman-zaman modern ini, Pak. Apa itu, Pak? Rata-rata umat ini saya lihat fokus penyaluran dana umat rata-rata lari ke masjid, Pak. Rata-rata lari ke masjid. Tapi untuk lari ke sekolah, lari ke pembangunan-pembangunan sekolah, dan seterusnya, sedikit sekali, Pak. Tapi yako masigi, Pak, bah, tabbolo-bolo memang to. Luar biasa, Pak. Dari masjid, hampir setiap masjid Ramadan, rata-rata di atas 100 juta, Pak. Iya, 100 juta. Siaga masigi okko Sidrap? Iya, ko 500 masigi okko Sidrap, berarti per 100 juta satu masjid, siaga kira-kira dui tama Sidrap? Iya. Coba Bapak Ibu sekalian. Tapi siaga eganna sikola agama okko Sidrap? Siaga mate? Siaga to maddareke? Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi aga ya bahasaku sederhana, Pak. Iya makkoko, Pak, kelemahan terbesar kita umat Islam, makkagalakaki bangung masigi, tapi de'na tu makkagalakang bangung isa masigi. Makkero, Pak. Iya ka idi matoa we makkoko kan, artinya, idi meni ko teaki sadar, na matoani je tue. Mettani tuo, megani sussa tita, magi tatea roko, mata tea suju. Tapi ini anak-anak kita, generasi kita ini, Lai didi lagi belum tentu memang tuju. Magai, terlalu banyak godaan, terlalu banyak pengaruh, Bapak Ibu sekalian. Hadirin hadirat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu tahu, Pak, pamer harta. Pamer harta. Dan termasuk ada yang kebablasan, Pak. Pamer hartanya di mana? Di kuburan. Seji selletta makkoko, Pak, makkajagoang bangung kiburu. Tonga gaiye? Ni semoga jero makkeda de nawedding lete hele kiburu e sellengnge de. De nawedding batongi. Ye. Makkajagoang, melo mana mappitangngi asogirenna. Ye. Bapak Ibu sekalian, tetapi apakah mereka peduli dengan orang miskin? Apakah mereka peduli dengan anak yatim piatu? Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Yolo, tau sogi mi melli oto. Ye. Padangkang mi melli oto. Pegawai tona. Iya makkoko, Pak, namo paggalungnge. Mega toni materru cicil oto. Mega ni materru cicil oto. Magi, Pak? He. Siaga ni sikarung makkoko. Tasiddi mi hetto. Nauma tauwe, minimal ni ta 25 juta dina. Iya, napatampuleng mi ro. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi materru memang toni, artinya putaran rezeki orang ini sudah luar biasa. Iya, iya biasa ko makkedata, ya apa je kasi dipaggalumi. Iya makkoko de nawedding macapa, wedding lalo makkoko e. Lorongngi arona paggalungnge na iya pegawai. Iya. Iya pegawai makana saja kasi pegawai mi. Gali lubang tutup lubang. Iya kasi di pegawai mi siaga mi gajita. Iya. Ya apa paggalungnge ha. Tetapi engka mi ya cidi terkait dengan kurban, Pak. Iya, terkait dengan kurban. Hei, bangga maneng ammani mangoto. Nyameppa mangoto. Na de nakkaroba. Ye, hati-hati ki. Narekki nyama Puang Allah Taala, narekki dalle Puang Allah Taala, narekki sagena Puang Allah Taala. Tasattoni ro aleta madeceng. Mangoto kanja. Nadapi wettunna makkaroba, de nakkaroba. Tajengngi, hati-hati ki. Inna adzabi lasyadid. Paccallana Puang Allah Taala itu maserro labbi ki gae. Tau makurang sukkurue. Hei, idi amma nakkarobang otota. De toga namarejji ladde caramaku ro. Ha? Angkanna naro jolo. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah, Pak, engka mopa acara. Iyaro bawa ya wilau, Pak. Garis terakhir dari pakurban ini, Pak. Tangkalingi, Pak. Iya tau masagenana de nakkaroba, ipoda memenni. Aja banna maddeppe konro massempajang. Ye. Tau masagenae na de nakkaroba, ipoda memettoni. Aja banna maddeppe konro massempajang. Tei? Kega jasa masagena? Contoh, engka dita 5 juta. Siaga ya kemajara karoba? 1 juta 500. Berarti 3 meni juta 500 dita. Itanaiki, iya ko 3 juta 500 e, kira-kira iya ko sekomi ro dita, masessa kiga? Na seddi to seddi, masagena-gena mohe, nakennaki e. Tapi tanai, engka dita 5 juta. Nasengka. Makkarobaki. Nasa macinna ladde kaje makkaroba, tapi persoalanna ko baja 100, 1 juta 500, berarti 3 meni juta 500 diku. Nangka apa aga-aga kasi harus kuwaja 4 juta. Ya kuwabberengi, ya kenri sika kasi mala pappagenna. Tania to masagena ye. Kenre ki di monro. Sidi. Yang kedua, paggere'e lagi yatteang mala daging karoba. Hah? Paggere'e, pallope'e, pattetta'e, pabbage, aja mala daging karoba. De nawedding ulunna nala. De nawedding mala bilulang. De nawedding mala perru. De' nawedding mala aje. Narekko iyaro yaggajiang. Kalau itu dihadiahkan boleh. Tetapi ko makkeda hadiahna paggere ulunna, angkannami ulunna, de' nawedding mala cakkong. Iya. Kero, ah? Hadiah mi, Pak. Daging kurban tidak boleh, tapi boleh dikasih daging paggere dan seterusnya. Tak bagianna tau makkarobae. Bagianna tau makkarobae terengi paggere, pallope'e, patatae. Bapak Ibu sekalian, kecuali dia orang miskin, alengi jolo gajinna, nappa sure mabbarisi sibawa tau kasiasie, nappa malesi tawana. Iyako iyatona mabbage, nalenni nurena, palisi jolo iye. Nappa nareng anakna, ba palisi yole, nappa lisi matu alena malesi dua kompe-kompe. Aga senna iye? Ha? Mangoa. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Tau masagenae ipodang makkeda ko masagena ko de' makkaroba, aja maddeppe konro massempajangnge. Tau makkaresoe ipodang makkeda de' nawedding mala daging karoba. Tau masagenae yattiang maddeppe. Tau makkaroba, tau maggere yattiang mala. Berarti iyako tau masagena mala daging karoba, tau aga iye? Iyatona de' na karoba, iyatona mala daging karoba. Magani kira-kira iya tau iye? Iya. Jadi tissengngi aleta, wedding gaji mala, iya bije wedding makkaroba. De' wakkarobai. Aja lalo tanyara-nyaraiwi melo mala daging. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iyanaro kesimpulanna ceramaku iye, anu, untuk mempererat itu, Pak. Menyatukan visi kita ke depan, bagaimana supaya Islam ini tambah bagus, Islam ini tambah jaya. Kita bersatu, berpegang tangan, berjuang di jalan Allah, jihad di jalan Allah. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang fisabilillah yang insya Allah dijamin masuk surga tanpa perhitungan di alam akhirat, insya Allah. Amin rabbal alamin. Lebih dan kurangnya dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.